Mi ha perduto il mio caro Vai sui Andate andate Oh sui mi hai salvato la vita Aspetta sui che se riesco Mi ritrollo mannaggia a me Allora la situation è un po' trollosa ve lo dico eh Altamente trollosa regà È normale regà È la prima carierita parkour della giornata Quindi bisogna trollare no? Andiamo scusami sui Non volevo Siamo in seconda posizione Bisogna andare per di qua Dopodichè C'è un suino che sta lontano Sui dove scappi? Ok Qua cosa abbiamo? Che è regà? Oh mio dio che spettacolo Veloce sui Questo qua è Non lo so regà Il nome non me lo ricordo Ma gira in una maniera Ah sui occhio Con questo sono manovre Strane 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 Regà come se guida Sto coso qua Aspettate un secondino Che Ah ok ok Oh mio dio Vedete che anche le ruote dietro Girano Quindi Bisogna regolare Todo Ok E' la prima volta Che poi regà Neanche in free mode Ho mai guidato questo Sì Quando avevo fatto il dlc L'avevo comprato E poi basta Non l'ho usato più Però è spettacolare Vi giuro Ah Mi ero scordato di dirvi Che nel creatore Hanno aggiunto Nuovi pezzi E c'è anche il check Del teletrasporto C'è un sacco di roba Aspettate Ok Eh regà Un po' difficile Vado un po' lentino Perché Meglio così Che trollato Veloce Il cararmato nuovo Il cangiali Wow Spettacolare Regà Oh mio dio Pure questo Non scherza Seguita in una maniera Strana Allora Concentrati E cascata torsuino No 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 Ancora primero Sta lì Eh regà È bello lontano Ma qui come devo fare Così Wow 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 Bellissimo Proseguiamo Regà C'ho sempre paura Ah questo gira subito Non c'è nemmeno bisogno Di allargarsi Non c'è bisogno Di fare Nada È la visuale Mi rimane pure Incastrata così Oh sui Ti saluto pure io Prosegui Tranquillamente Sui Ti ferma Vai tranquillo Tanto la seconda posizione È veramente carina Eh oh mio dio Non arriverò mai secondo Ma spara Ma spara No Occhio sui Un po' più veloce Oh Oh sui Come te permetti Oh sui Io non casco eh Eh caschi te Lo sapevo Io c'ho il cangialli Aspettate che qua Ah poi non posso regolare La visuale È stranissimo Ok Ma che meraviglia Se non mi sbaglio Ci dovrebbe essere La deluxo E altri veicoli Andiamo Ah ok La visuale La posso girare Rimaneva incantata Allora qui regà Da quel che ho capito Bisogna fare molta attenzione Perché È veramente complicato Anche il cangialli regà Non l'ho mai guidato L'ho comprato e basta Ok Poi regà Guitarlo in free mode E poi nelle gare Non credo che sia la stessa cosa Olè Giriamo subito Perfetto così È cascato un suino Due suini sono cascati Ho visto È l'unica cosa Che mi mette paura Queste curvite Ah la deluxo Oh mio dio Dove di qua Ma vola E allora perché Devo fare quella parte Io cito Dove mi trovo Non lo so regà Non chiedetemi nada Oh mio dio Questo È quello dei pompieri Eh sì Oh Eh regà Pure questo è da capire Come si guida Che è un po' complicato Ho un suino Con il jetpack Oh sui Sali un po' qua Vieni sui Sali qua Che ti porta A fare un bel giretto Che spettacolo Sali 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 sui Vai tranquillo Ma Non posso fare nient'altro Sembrerebbe di no Sui se riesci ad atterrare qua Si è atterrato Non può atterrare forse Credo di no Oh sui Andiamo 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 Eh però Però è tutto ok Proseguiamo Olè Giriamo adesso Oh mio dio Oh sui Annaggiotto Sui No Via via Scappa Ok Aspettate che c'è il check E qui va dal massimo Ah il jetpack era vero? Sì sì Ce l'avevo al sui No Dove Devo Andare Spettacolare Questa nuova modalità Cioè Non nuova modalità Questi nuovi oggetti Che hanno aggiunto al creatore Finalmente Sono veramente Felice Ed è pure divertente Portare il jetpack Nelle gare Parkour Ma sui Po quanto corri Oh Non me la frega Seconda posizione Io stavo parlando Stavo passeggiando Come faccio ad andare avanti Più velocemente? Io do il gas A colpetti No però ce la faccio Dove star sui Non lo so Seconda posizione per me Ok Prossima chiara Ok Nuova chiara E questa chiara Dovrebbe essere una bella Chiarerita Flippante Mi dispiace che ho messo Veicoli personalizzati Sì E c'è qualche sui No Siamo in tregolo Sairis Modificata E vabbè sui E' flippante Quindi può succedere Tutto Può succedere Anche che me trollo Vedete qua Obbobio sui Fa un po' di attenzione E Obbobio sui Sui Tu è tutto fuori E Occhio sui Occhio Questo Siris Osairis Asui Io taglio Te saluto Belle queste gare Nelle colline Terzuino Oh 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 mio dio Regà Stiamo andando un po' Troppo veloci Venite qua Mi dispiace tanto Che non avete lo Sairis Modificata Però corrono Belli veloci Comunque ci dobbiamo godere Il flip flop Che per ora Non si vede Oh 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 Mamma mia Che c'è là Dobbiamo vedere Cosa ci sta Allora Abbiamo la macchina distrutta No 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 È tutto ok Comunque Io ve lo consiglio Sempre di Di comprare Almeno uno Osairis E una T20 Perché soprattutto Queste gare con i flip Bisogna averla Una bella Osairis Modificata Andiamo Vediamo un po' Che flip flop Ci sta L'ho messo due giri Per ora È fantastica Oh mio dio Spettacolare Ragazzi Non tocco niente Sto fermo È la miseria Che flip Flop Ok Ok Sembrerebbe tutto ok Per ora Io non sto facendo niente Oh mio dio Qua Ho un po' regolato Io qua Ok Bellissima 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 Questa gara Che poi C'ha queste guide Se notate Strane Mai viste Todos ok Vi giuro Che non sto toccando Nada Bello anche questo flip È andato pure bene Meno male Vediamo un po' Cosa c'è adesso E Credo Credo che non lo so Ah ok Oh mio dio Pure il flip flop Appena spawniamo Eh sì E viene pure Proseguiamo Cerchiamo di fare Un bel giretto Questa volta eh Belli veloci Però io devo Cambiare i colori A questa Osiris Perché Nero e marroncino Non lo so rega Poi non so nemmeno io Perché avevo messo Questi colori Sinceramente Non lo so Non lo so Allora In queste strade È meglio tagliare La terra qui Qua frenerei E passerei qua Qui dobbiamo fare un po' D'attenzione Anche qui Oh mio dio Cori sui Veloce Veloce Con questa Bella Osiris Regà Io ogni tanto la chiamo Osiris Però È più corretto di Osiris Però non fa Nada Ok Prendiamo questo cartello E tra poco Iniziano I flip flop Flippanti La macchina Sembra ok Quindi possiamo Andare tranquilli Nella descrizione C'era scritto Che non andava bene Un certo tipo di spoiler Però non ho capito Se è il mio O quello basso Sinceramente Mamma mia Che velocità E ora Iniziano I flip Flippanti Oh Per un attimo Ho detto Andata fuori Invece Tutto ok Eh regà Veramente Difficile Creare una gara Così Mamma mia Ci avrà messo Gianni Il creatore Questo flip Così È veramente Bello Poi qua Cosa c'era Ah c'era Quel punto Che si passava Attraverso Un tubo Anche quello Micidiale Però devo dire Che è fatta Veramente bene Questa gara Però Quando faccio i complimenti Sapete che succede No Però credo che Anche con i complimenti La carerita Non si emoziona Perché sta andando Tutta la perfezione Sono poche le gare Con i flip Che i flip Vanno da dio E non sbagli mai Quando i flip Sono fatti bene Non si sbaglia Mai veramente Guardate E ancora Sto accelerando E basta Di solito Qualcosina Ah qua Dobbiamo respawnare Subito Stavo dicendo Qualcosina Bisogna aggiustare Sempre Che magari Va un po' fuori La macchina Quindi manualmente La devi mettere Bene te Però Che arerita Veramente Fantastica Andiamoci a prendere Questa bella Prima posizione Del suinos Se vi sono piaciute Queste gare Lasciate un bel Mi piace Iscrivetevi al canale E si vediamo su Instagram Saluti E se suini Balla Scrivetevi al canale Scrivetevi al canale